paɣasara, a nya zuŋɔ dabisili ŋɔ n yi bi nya n yɔri ŋɔ ni moli yi ŋɔ zaa gili ka bi baŋ tuun shɛli ti ni tumdi maa. A daa bi yɛma ni koli fɔhili tuma n-nyɛ n daa naan ku tum tuma maa. Eh, Nina, a nya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ya? M bi baŋ a ni bɔri binshɛɣu shɛli di puuni ka yɛri yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ. Ɛhɛn, a yi bɔri a liɣiri ka a yɛli m bɔrila n liɣiri, amaa a bi yɛri ti yɛli ni ka n kpabiri paɣisara bee ka laa. Ka paɣisaribila ŋɔ kpabi ŋɔ maa n-lee bɔb a ka a yɛri ŋɔ maa bee di sa ka a. Di pala o kpabbu maa m-bɔbi ma ti yaɣi. Din bɔbi ma ŋuna, di lee ku bɔbi ma wula? O ma yɛn gili wuntaŋa n-deei ti tahi ka a zaŋ a zaŋ ti o, ka o zaŋ daneen suma niŋ o maŋa. Lihi ni ya neen shɛli ʒiya. Lihi ni chani wuntaŋa, lihi mini gbaŋ ŋɔ ka n gbaŋdi a bee? Ŋula yɛla ni ŋula yɛla ni mani n-da lala nɛma maa ti o ka o yi. Ŋula yɛla. Ka daa tɛhimi ni jɛrigu n-nyɛ o ka o ku yɛn doli maa liɣiri laɣ shɛli ti ni dɛhiri ka a zaŋ ti o di zuɣu ka o doli di zuɣu nyama a nya zuŋɔ maa ni a nya yaa zuŋɔ ni zuŋɔ m bɔrila n liɣiri. Ai, di di taakiri ma n liɣiri zuɣu. Lihi ma viɛnyɛliŋga, bɛ bi taakiri ma n liɣiri zuɣu. Ka a yi kana ti yɛli ma liɣiri zuɣu. Wai, man ni yɛli A chama, liɣiri zuɣu. Ka wula? a chaŋ a yɛma ni office ni a shɛba zaŋ liɣiri maa ti a ka a zaŋ liɣiri zaŋ ti ka shɛŋ ŋmari ma ʒiri biɛɣu kam gindi. A nya ni kpɛna kpɛri shɛli ŋɔ m-pom ka bi lafi naɣila n-deela n liɣiri. To, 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 to ti mi yihi liɣiri maa. Ti ma n-yihi liɣiri maa n-chaŋ. To bɛ n-tim yihi. Ɛhii. To zuŋɔ n yɛn chaŋ ka bɛ ŋme molo n-moli ya ŋɔ su ya ŋɔ zaa pɔi pam baŋ tuun shɛli a ni tumdi maa. Man yɛn yɛli ba mi, m bi daa mi ni kɔrim fɔhili n-nyɛ li. Zaa ŋɔ ni chaŋ ti yɛli nayili ni n gba ni tooi ŋme molo liɣiri, ka bɛ ŋme moli, ka n viigi a daashili naɣila liɣiri maa n-deei mi. Ai, di, di, di bi nya mani. Di bi nya mani. Cham ti yɛli, cham ti chɛ ka bɛ ŋme luŋ moli n-yɛli. Cham a mali karimbaani pam, ka mani kpaɣa, to shee ka lihim ma, ka ti ka a ti taakiri ma dee, ee, la, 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 la. To a niŋ yɛn yɛlimi ka o bi lahi yo a. Cham ka sa ka a mali karimba, ma, ma, mani n-kpaɣi tuma ŋɔ, ka yaa ni wɛkim, ee, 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 service, niŋ service n-na ti banki maa ni. Ka di ti nyɛla, ee, mani deeri a liɣiri dira bumbɔnnima ka yi niŋ ka cham a mi lahi ko n-daa bɔri tuma maa yo, kaman chɛ ka kpaɣi a maa. To cham ti deegi a liɣiri banki maa ni. Chama ti deegi a liɣiri. Chama ka sa ka a ma yɛltɔɣa yoli. Wula? Garima garima gar ka ti chɛ. Nyama, wula? How, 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 how old are you? Eh? Look at me, I'm a junior, sanumram person. Priceless person, you know? Priceless person. Ala kala ti yɛma la yɛtɔɣa m pɔni Naawuni service charge ni tooi gbaai. Di ka taali a kpaŋ a maŋa, a bi tooi yɛri ma lala gba. O lihiri ka low discount maa. A bi tooi turi ma, a ai a kpaŋ a maŋa, a kpaŋ a maŋa amaa a ni nya ka zuŋɔ ka biɛɣu ni. Nyɛ ŋuna pending pending loan kpalima maa kamani din mi paŋ unit system li ka bi yo ka ti da units nim ka bi vaai la. Man nyɛ pending loan. Pending. Chaŋ. Di ka taali. Di bee m-mali gba. Di ka taali. Di bee m-mali. Kuli ba. Gba bɛ bi zɔr o maŋ nambɔɣu ka bɛ o zaŋ niriba daa mali. Dama o tua nyin chaŋ ti ti va. O ku yɛla nyin di nyin di saɣi. O ni nyin kum o zaa. Man ti a go ahead. O Naawuni zuɣu tabisahi tana liɣiri. Nyama nyama chaŋ ka ti nyama di so chaŋ ka chɛ ka ti niŋ ti ni niŋ ti bini. A ni chaŋ ni chaŋ ka yi niŋ. A bi mi ni. Niŋbu ŋuni a ni niŋ. Amaa a lee ti wai. A bi chaŋ gba mali zaŋ a bi pahi. A bi kuli ka mali noli n zaŋ a gba pahi. Di ka taali. Ni labina n mi labbina dali a ni nya a tuma. Labina ka a nya n ku kaba n ku kaba a luɣ shɛli. Ai to ʒiya ka a nya ni labina n labbi dali ka ti yɛn baŋ ŋun nyɛ paɣa ka baŋ doo. Man yɛra man ni labina. Di pala n ku labina ni labina. So ka a bɔra? Ni a je gɔɣili. Koi! A je gɔɣili? N kona ka so tuma tuma ka o shika mali ka a mi bo shika bo. Nyama, a nya nyaangi ŋɔ maa? Eh? A ku bɔri a je gɔɣili to nyin kpaŋ nyin polo. O base n ku bala. A nya a je gɔɣili eh? Naawuni ni nam o shɛm maa. Wuhirigu kam dunia yili bi suhiri Naawuni ni o dɔɣi bia ka o ti be ka a je gɔɣili ni be shɛm maa. Nyama, ŋuni m-mali o zonim paɣiba doondi ya? Ŋuni n-zuri ya? Ŋuni n-ŋmari ʒiri ya? A je gɔɣili tumtumsa ku tooi n kali. A ni tooi ti yɛda ni kaman a je gɔɣili ku ŋma ʒiri eh? N ku pa kum ka kum maa wuɣi o nuu ka labi di zuɣu o ŋmala ʒiri pa kum ŋɔ maa ka kum ŋɔ maa wum ka biɛri mali o ka o ku wuɣi o nuu ka labi a nya a je gɔɣili m mini o n daa dola laa yɛlimaŋ kpɛma yɛlibu zuɣu kaman mini o chɛ tabi dolibu don dama n ku tooi chɛ ka Naawuni ti yɛn kpɛhi a buɣim ni ka kpɛhi ma buɣim ni pahi yaɣa n di pun nyɛ niŋgbun shɛli Afa Muktada ni yɛri jahannama yɛltɔɣa shɛm maa dabiɛm mali pam pam ni ninsal kpee taali kpɛbu ni. Dabiɛm mali ma pam. Naawuni ku di saha mi a je gɔɣili mi ni be shɛm maa safirila. Jahannama buɣim ŋɔ bɛ ni yɛri di yɛltɔɣa shɛm ŋɔ di yɛn chim o. O kpɛbu yɛm di ku yɛn fiɛm ka di kabi. Di ti sabiri pam pam ti ka bɛ la lu masa ka ma ti pa dabla asabu ka su to la wa ti yɛra n bɔla ti ba laɣari pam pam n di la ti pa ka do mi la fi yo mar na ma ka yo no ma na ja yesu a shi ji ko Di ŋɔ ŋuna ŋɔ laa liɣiri maa ka o daa koi ŋɔ laa liɣiri maa ka o daa zaŋ chaŋ ti da Igbo bili maa. O daa kuli chaŋmi ti kuli da Igbo bila. Shia daa nyɛla Igbo bili maa paɣa kɔkɔɔ, paɣa ʒee, paɣa nɔnɔnɔnɔ, paɣa shinshiin. A wumya Igbo bili maa biɛɣu kuni o ku yɛn bugila pɔmsi o zuɣu ni hali ni o naba ni. Ku bom o shɛba dee Alasan Hotel shee ŋɔ maa n-ti tabili dee Garba Lodge. O ni ku gabi niriba nya liɣiri maa ni polo ka o gbara. Di zuɣu ku kpam nimaani. Hali ya gba shɛli Daboli maa kpalim zuɣu. Naawuni ni daa saha ya, Naawuni chɛ a kpɛhi afa ŋɔ nini nuu ni. Naawuni chɛ ka o boli Naawuni a ʒiya garima. Eei boli a ʒiya Naawuni ni sɔŋ. N tɛha zuŋɔ n daa nyɛ ka kaman ka n bu n bu black black noli bee ka la to daliri shɛli zuɣu n chɛ ka n bu black noli maa Naawuni so lahabali tuma ni kadama ni afa so n boli ʒii laa so maa waɣiri kobili mi nyɛ o sokam mi o yɛla zuŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n ko bori n shee to di zuɣu ka n bu black black maa domini man ŋuna kamɔsi kuli yi nɛma maa ka n nyɛ maa yi baŋ la abu to di nyɛla kaman musulimi musulimi nyɛma n den bula musul piɛla piɛla a baŋ la abu ehe kum nɛma ka n daŋ nyɛma because o yi nyɛma ka nimbili kpalo naa zuɣu zuɣu ti yɛn baŋ ni o booni maa chɛ gɔɣali maa n tum tumsa n chɛ ka bi booni maa chɛ gɔɣali ni chɛ ka o baŋ ninvuɣu so ŋun nyɛma eh so di black black ka yi o maa eh di zuɣu chɛ ka yi suhu doya. Hey, sanmiya, sanmiya. Di damiya, di kumiya, di yɛliya so maa, waɣa so maa. wa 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 wa. Ko na ba kwa shi wani nyam. Wai. Nyama. Nyama namba. Oi, ni larga no mango. Yoru guru parma. Mata yoru guru parma. Ebulo. A bi ma yaa chɛni di suuna yili ko ʒim ka nachimbihi yi ti kpɛna ni a je gɔɣali n-deei bi liɣiri bi sabirila susu ka n yɛn yɛli yaa ka bi ti yɛli ma ni tim ni a je gɔɣa zaa nyɛla shiijinima bɛ ni yɛli shɛm bala ka n deei ka n di tii piɛm mɛ zaya deei samli ka o guui mɛ to nyama nyama hey zanni bi zanni maa ni zanni janti pahi ku zanni Toma. Eh? Ya toma piɛma. Zanni ma. A toma bin wa ka bi pihido ka chima shege nyama kana harama kan jira ka chama yiŋ Toma piɛma. Ya toma re. Eh. N de to wula. A je to. Ni la piɛm tɔm. To a to ya toma yin toma re. Ŋun yɛ nin toma. Ana ya to piɛm. Ŋuni. Ŋun yɛ nin ŋun yɛ nin toma. Mbo. Mani. Ka pa nyin ka ŋun di chihi. Di ku chihi ma bi bɔri ma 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 bi bɔri. Aya ba shawo. I nu be bi ma tar kama. Ŋun sani. Ŋun san ka bi. An san zo ka yiri piɛm to na to. Ye ŋun san zo ka yiri piɛm ma na to ma. Eh? Din niŋ shɛm yaa. A ku yɛli sɔŋ maa n pirimi maa a gba yɛli din kana shɛm. Wa kala kala. Shɛm yɛn yihi ti yili ŋɔ. Yɛli maa. A gba yɛli maa. Do shɛli ta mana yaa. A biya je gɔɣa, i biya je gɔɣali. Do sabila susu a cho gabirila niriba. O degi laɣari paai miliɔn pihiyobu. Zawiya na ku kpaŋ maŋ ka so a daa laɣari tiriba na. Niriba maa saha shɛli bi nyɛ a ti bɔri laɣa paŋ na ka bi yɛn paŋ. Ka ban tiri o laa laɣari maa ka ti ʒiri o gabiri maa. Zuɣu yiri mi n-dɔɣi o. Yiri puhi o tuun viɛla. O naan sina tumli. Yiri wuhila tuun biɛri maa di chɛ ka o yina o sina tumli o tuun biɛri. Amaa ka yi sana ti deei laɣari. Yes! Ni misi kamani an bala laa niriba si nyɛ ya. Do a tooi piɛm na a yi piɛm na a toma. Aro puhi o jɛla nasara. Maa maŋa n-nyɛ ba. Maa maŋa. Aro wuhila a toma. Ala ku yi piɛm na a toma. Ni kamani din ka yɛla ka bi yiri piɛm na a toma maa. N bɔhiri a mi. Din ka yɛla ka bi yiri piɛm na a toma. Bɔhima yɛltɔɣa labisi ma lala yɛltɔɣa maa gbunni. N ŋɔ yaa. Yɛlimaŋli ŋɔ a ti yɛn yɛ fi sabilillahi wa rasuli ni n dua Naawuni zuɣu ni ti Dagbanli. Yaa ka yɛn gari ŋɔ maa, a ni daa yɛn salo n daa beni. Eh? Ala kani. Ka n daa salo a daa mali ma saawara. To ka bɔhi la ka ma ba. N yɛba, a bɛ taa ba ka nya. Shɛchi, ka bi bala. Ka n zuɣu ni ko tum viɛla, la lan tum la shee ti ka tuma maa. Di ka o bɔ. Eh? Ba ti tum la shee ti ka tuma maa. Eh? La tum la shee ti ka tuma yɛba. Eh? Ka yi ka ka yi o la tuma. Zala la ka ye. Ya, a ni ŋmɛ gbata pa, a ka yi chɛla nyini. A ŋmɛ ŋun ka chɛ. Ya sha. Maa n zaŋsi ni ŋmɛri Naawuni zuɣu n ko na na nyɛ bia. Dan bɛ wai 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 wai. O ma hala siribo. O ka bi shɛɣu. Eh? Yino maa mɔpilli nyɛ bɛ chɛmsi n bɛ n baŋ mi. Kikara nyɛli. Kikara nyɛli. Wo amiya. E kikara nyɛli ye. A je bɔra tima yɛli. Ba ba isa zo. N sɔn Naawuni. Isa zo sa. Isa zo sa. Ya isima. Ka pa ni miya ni ni ka a nye boma ni ni. Wai. Zan lɔɣiri ma tuma. Zan lɔɣiri ma tuma. Change shɛli din bɛ a sani la. Naawuni hali ti kɔti yɔri ku pa miliɔn pihiyobu maa chaɣ ti tali polo. La to yaɣa yɛli nyɛma. La to maa yaɣa yɛli. Ni ŋmaa Maa ya ka na ti. A mi na chɛla nyɛma. Maa ya ka chɛla nyɛma. Ya mi na chɛla nyɛma. N bɔri shɛli baŋ ya eh. Zimo sɔgɔ. N kɔni ya eh. Baŋ eh. Bi i bi i i bu hɔ dun yɛ tɔ. Shɛ a ya na ya na ya na ya so. Ni ya. Wai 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 wai. I ti bari yuŋɔ ka bi yuŋɔ ka bi nyɛ laɣari in ba ni so nyɛma. Yuŋɔ mi ya. Eh. Shije nima n'o bi shije. Aje gɔɣali a susu banku ŋɔ. Ya polo ka di ofiisi lee be? A je gɔɣili a susu ŋɔ diɛbu ŋɔ. Shijenima ni o bi shije. Ai. Ka ŋɔ mi. Ai. Ka ŋɔ mi. A tim nyɔhi ka a tom nu shiji ŋɔ. Fiɛn ka niŋ, fiɛn ka niŋ. O bula mi na zaa daɣila a nyaŋ la. O bua o bua ti paai ma, o bua ti paai ma. O zuŋɔ mi nambɔɣu ni nyɛ paɣa maa. To m bi bɔri ni n wumli kuligu soli, m bi bɔri ni n wumli daani. Man ku saɣi yɛlli ka so wum. A yɛlli pɔmti Naawuni ni zaŋdi nyin nyɛ n nya. Koi. Zuŋɔ m po naa ni bi niŋ suuri n ku tooi gbihi shee n-nyɛ bataku. Ti yima di chɛ ka o ti labina. Lihimi n kpe maa ka n nya o ni tooi gbuna maa ŋmɛ tiŋ maa. Di viɛmi. Yiɣisim ka ti bo yili. Chɛ ti ta man yɛri ŋɔ man kula n-labina yili ŋɔ. Nyima nyima ai labimina ai labimina nyima ʒinima. O ni na gahima tapaɣa pɔhim shɛli din Ʒinima kuli ʒinima maa ʒim ka n yɛla Naawuni maa ni zuɣu m bi zɔri sooja m bi zɔri piriŋa bɛ ti yaa waɣirili. Ni bɛ na bua buɣi shɛli. To ma Naawuni yɛn bo. Naawuni ba hali a ni kɔhi jiŋli polo bee gbala ni polo gba ka a ŋmaai kɔhi m bo na naa ku chaɣi bi bua buɣi shɛli ka o ni bum o maa. A je gɔɣili bɔɣa ti ma ka ni tɔri ka taali. Ni daŋ ti o piɛm maa gba ka o bum o maa di bi so. N so saɣinya pam zuɣu. A je gɔɣili. Kanna. Fiɛm. La di yooi dundoli maa kanna. A je gɔɣili. Tuuba a tuma ni. A tuma maa tuuni lan nyɛli. Oh, wai. Banki tuma nyɛli dom de susu. Susu ka n saɣima eh. Ko yaa je gɔɣili. A nya wali shɛli din yɛri n niŋ bana ni. A nya a ba ni ʒe shɛm maa bee a bi nya? Eh, nya. Na gom ya mbolo. To zuŋɔ bee n bumi ku. Nyini ŋɔ yɛn na yi o. Eh, eh, ŋun bɔha. Bɛ bula ma. Ŋɔ yɛn na yi o. Ka burubili o nyɛ dini? Burubili o nyɛ dini ka bu maa ai. A chaŋ gabiri niriba dihiri laɣ shɛli dirila zuŋɔ bɛ kana ti bu ti zaaha lala liɣiri maa zuɣu. Di zuɣu zom Naawuni gilimi m-bu lala liɣiri maa n-chaŋ ti ti lala nira maa ka chɛ o ni bu ti buri shɛli ŋɔ o yi labina o naɣ n-ku tim. Nyama, yɛtɔɣa maa a bi bahi ni bu a yo. O ni bu a yo O ni tuma yo N bu a yo wala man ka o bu nyin ka o bu. Ma ma ni tuma tu shɛli maa ma ma dee tuma n-nyɛli ka n dee Nyini tuno maa. Shee je nyaa tuun shɛli din yɛn tumdi ka di nyɛ bɛn kanna ti buri a laamba a yi chɛ di so. N chɛli m ma ka di dini. Tinim naa yɛma ni m-bom tuma ni ʒiya. Ka Naawuni yuma ka n nya ŋɔ maa ka bɛ yi m polo yi maa, ka n tumdi li n-nyari arizichi lihim ni bɛ ŋɔ ka na. Ŋɔ in polo maa. Kite ni chɛli. Ŋɔ in polo maa. Ŋɔ in polo maa. A ni ti employ me. A go ti employ me, a shɛhira gbaŋ bɛni. Stop it! Ah. A mali shɛhira gbaŋ ka tumdi maa. A ni mali shɛhira gbaŋ ka tumdi, bɛ daa ka ti m buma nyɛma, lihima, lihima, lihima n-chɛ. Din ŋmani Ŋɔ na ba n yɛli ma supili shɛli ŋɔ maa. Di ni nyɛla ti tuma ni puuni a ni shɛm ka bi kpara. Tuma ni so ku tooi yɛli ma lala yɛtɔɣa. Kpɛm nyɛma ka n ʒiya ŋɔ, naa so kpɛm nyɛma m ma. Ka n tooi ku chaɣi bi kpari yi zaɣ yino kam. Ka a ba luri kum daŋ yɛli ni shee je nya la, shee je nya. Ti yi ti piri o ba. N shee maa laafu. Ŋun bo o ba shee. Nyɛma, jahi nyɛla n shee maa laafu. N shee nyɛla n nyɛla m ba da wum a lali ka dɔɣi shee je Ti nyɛli zaa. Ee, n bɛ nyɛli zaa. Bɛ ni bɔri buri shɛli o ni bɔri naai ni chaɣi bi gbaaga kaman buri o maa ka di ti so a di ŋɔ maa. Bɛ ni bu ma kaman shee bi kabi ka n bɔɣu bi kabi ka n zuɣu mi bi chibi ka n gbali bi chibi ŋɔ maa ka n gbali ŋɔ maa bi kabi din paaga ka naai niri dɔɣiri o tim. Oo man gba bi mi niŋ gba din bi nya ya domi tuma ka n nya n tumda ka n biɛhigu lɛbigira ka di zabiriya bee o ka daa yi bi yɛli ni man chɛli tuma maa ka biɛla bee o. Ee di nyɛla di tuun shɛli tuma maa ŋɔ chɛli li. Man ku n ku tooi chɛ tuma maa To ka di bi mi zaŋ ka ti buma Naawuni buha. Ɛhɛn ma so ni kani maa zuɣu ka bi buha so ku tooi buha na zuɣu ka so yɛn buha naa zuɣu yi di nyɛ ŋun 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 zaŋ o nuu shɛha maa na bi naan chɛ ka o baŋ ni tiŋ yi waɣa tiŋ bɛ di puuni amaa n guhiri ni lala niri lan labina yili o. To Naawuni. Naawuni chɛ a a yɛli a niriba a sambani polo ka o lan labina yili o. N Duuma Naawuni daa chɛ a niriba ka o kuli n-gɔŋ kpaŋ o Wuhi ya ma, wuhi ya ma ka chɛ ti n wuhi shee ye ka o baŋ ni bɛ bi ŋmɛri m ba, bɛ ti yɛri m ma. N ŋɔya, a je gɔɣili, man doo ŋun pili piɛɣu ni, ŋun tɛhi ni dunia tarigi m-bala. How? Yi gɔli bihi maa old money m bu. A tɛhimi kaman so a bi mi ni shɛli lan be nyaaŋa. O ni kani maa, o ni kani maa, din noli ka a buɣiri maa. O kuli zaŋla a ban tam o nutali ŋɔ ni, di di ŋmanila sakpiliŋga. Nyini, Jɛrima yaɣa, m ba yili ni di tiŋ tama. Di di ŋmanila sakpiliŋga o ni kuli zaŋ o tam o nuu. Jɛrima yaɣa, Dagbaŋ ni di bɔrigu kpe ŋɔ ba, ka n di gbaai beni. A ni pahi shɛm ŋɔ, di bi tu ni nir nya a ka na be o nyɛvili ni. Naawuni zuɣu to bambɔŋɔ zuɣulan yiri n-daa yi maa, ni o kalinsi nyaŋa ka sakurili yɛn nyɔhi li. M ba to sakoro nyuuga ka a ʒi ŋɔ. A sakoro nyini N po ka Naawuni. sakoro nyuugu. Jɛrima yaɣaya. Chɛlila tuun shɛli a ni tumdi maa. Tiŋ tama ka nyin di n-ʒiya maa. A zaŋ o chiri gbaŋ a be yili ŋɔ. N po Naawuni. Jɛrima yaɣaya. A wumya. Amaa n lan lan labina yili A ŋɔ. wum o noli. Di tu ni di wuhi ma ka chaŋ ti paari la ka o baŋ. Naa mi di lan mi taba. Naa ni chɔɣu nyaai. O mini o bi mi taba. Jɛrima yaɣaya. Hal ŋun yi bi bɔŋ o, ŋun ni chɔɣu bɔŋ. Nyin bi bɔŋ o, ŋun ni gili faashee. Ŋun ti tu a so, a mi bɔŋ o, ŋun ni baŋ o. Amaa suŋɔ kpɛri shɛli o kpe ŋɔ, chɛ ka di zani tariga. Chɛ ka di zani tariga. Mila ka so pa ti lan kpɛna yili ŋɔ. Ka so ku lan kpɛna, man yiɣisimi yi ka chɛ a. N ʒiya ka kum mali ti ka bi lan bɔhiri ti sama. O ni zaŋ o napɔŋ chaki n naba ni ka n gbi ŋme tiŋa, di ŋmanila kolimi jira n-kpe n nɛma maa ni. Di ku niŋ ma yiri ka di dimdi ma. Man di bee m-baŋ ni dee, man di bee m-baŋ ni varanda n-ka n ʒiya ŋɔ maa. Di zuɣu ka man dee n sɔŋ a. N zuɣu a ni bi dihi tabi ni Dagbaŋ bala. N baba n baba bala o ya ka a yina la samba polo ka yi wula a wum wula niriba kpari yɛli maa ni a bɛn chaŋ n baba ka di yɛla ŋuna din na bi ku muɣisi n baba niriba maa a wum bi yɛltɔɣa niriba nima ban kpɛrina ka a sabiri la susu susu maa a bi wum bi yɛltɔɣa ayi n ku yi sambani ni n ba a sani o yiŋ paɣa maa bi fo n ba fushani o yiŋ paɣa maa bi fo bi farila niriba bi fari niriba ya bi pa ban niŋdi susu maŋmaŋa ʒi ŋmariba n nyɛba Bala yɛtɔɣ bɔ ka a ti yɛri ma maa? Ai, m baba, yɛtɔɣa zaa ka n yɛla maa. Ni ban kpɛrina yili ŋɔ ti sabiri susu maa, ka ti laɣisi ti laɣ bihi tiri ba ka bɛ sɔŋ bɛ farila niriba. Tayiɣisi n-nyɛ ba. Fushata, Oi, bɛ ku tooi fa ma ni, bɛ ku tooi fa ma ni hal din dahin yiŋga bɛ ku tooi fa ma. To a nyɛla m baba. Ka bɛ ni fari so n-nyɛ ma, ka bɛ ni fari so n-nyɛ ma. Fushata, Wummi yɛtɔɣa, wummi yɛtɔɣa, kpala n yi sambani polo kpɛna nti yɛli ni ti niriba maa ban kul kpɛrina ti sabi ka ti sabiri susu maa ni bɛ ya ŋɔ paɣiba ni bɛ fala ya ŋɔ nima. Oi, ashee ka n daa yɛli ba n kom n kola koli bɛ o ka bɔri liɣiri ka yi chili ma hali ashee fabili soya ka bɛ bɔri. Oi, bɛ ku tooi fa ma. So din ka bɛ yɛn doli n-tooi fa ma. A je gɔɣili kanimi, eh, a je gɔɣili kala ti yiŋɔ. Ka ŋuni n-zaŋ n-niŋ tantam biri ka bɛ kpɛna yiŋɔ ti n-chɛ ka n sabiri maa, to ni deegi n liɣiri. Bɛ fari wayo, to ma ŋuna bɛ ku tooi fa ma. Bɛ ku tooi fa ma. M bo laɣibu ti a. M bo laɣibu ti a Fushaata. Di chɛ ka bɛ niŋ ma ŋɔ, di chɛ ka bɛ niŋ ma ŋɔ ka a lan kuri ma suli. Laɣ bihi ŋɔ nyɛ dini? A laɣ bihi ŋɔ nyɛ dini? Di chɛ ka bɛ niŋ ma ŋɔ ka di lan nyuuri ma ka a wɔbiri ma buɣim pahi. Ŋɔ maa zaa zuɣu ka n daa yɛli yaa, Yɛma ku sabili m baba ka a ya ni n sabi ma, a nya ni ti zaŋ a laɣiri zo ŋɔ, n gba laɣiri ka bɛ di yɛn zaŋ zo ŋɔ. Zom Naawuni zuɣu ka yi mali suŋoli ŋɔ hali ni hali miliɔn kɔbigu ka yi bɔra man ayi chɛliya ka di niŋ pihinu pihinu na kurim pam ka yi zaŋ ma chilin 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 zuŋɔ chira ala m-bala chira ala m-bala yi yɛli ni chira ata ka ti chani chira anu zuŋɔ ka di ti nyɛla yi ni gabi ma maa ayɔbu maa a bi yɛli ni bi lan ka yiŋɔ gba n shɛŋa niŋla bɛ ku tooi gabi ma hali bɛ yiɣirimi. Hali bi yiɣirimi ni yiɣi paai ba. Bi ku tooi gabi ma. Shɛli maa di lan kuri ma suli. Ma wula zuɣu bɛ nabiya ni ai ma Naawuni ko yɛn fo ma laɣa ti ma dama n dila ti ma n bahi lala laɣa maa zuɣu n yɛn fo ma laɣa dama n daa pun bi sabirili nyin daa ni sa ma ka n sabili maa ka n daa bi sabirili. Yɛma dam n zuɣu ŋɔ tima dam n zuɣu tima n mila din mali ma ŋɔ n mila din mali ma ŋɔ. A ku pɔri ma n laɣa tima ma n chɛ Di kuri ma suli di kuri ma suli kaman wula di wula n pɔri n laɣa n daa pun bi sabili to ni bɔhi liɣiri ta yi chaŋ ti liri a jɛgɔɣili n diɛ liɣiri maa ni bɔhi bini ta a jɛgɔɣili nyiriga Bɛ ni fari shɛba maa ka mani ka bɛ ku tooi fa ma yaŋɔ. Di bi nyɛma ban bɔri la laɣiri. A marhabi. Oi, eh, bɛ ku tooi niŋ ma ŋɔ. Bɛ ku tooi niŋ ma ŋɔ. Naa, n yaba n di ku yɛn niŋmi ka dolisira yin gba yɛla m-paai ma ka ka sahi gabbu gabiri maŋa n-gabi ma. Ka gabi n gba pam ka biɛla. Domi ni daa mi shɛm maa zaa di yiɣisiya. So mama man gba mi daliri shɛli zuɣu din tahi ma na kpɛŋ ŋɔ maa di zuɣu chɛ ka ti niŋli yomyom ka n ŋmaligi. Niŋli yomyom maa. Tirata maa lana o dihi ma pam. Nyami kɔbiri ni zibigi shɛm. Nyami kɔbiri ni bahi yoli shɛm. M bi ŋmani. A ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa di ŋmanila kaman m bɔri ni n faai. Ka Bɛ lala niŋ ma niŋdi shɛli n yaba. Ka laɣ bihi, ka laɣ bihi n-ku gabi ma gabiri maŋli. N ti paai ma, n ti paai ma. Ka n ku ba ya ŋɔ zaa, ya ŋɔ, no, no, bɛ gari niriba paagi ninvuɣ pihita bee Ai, din bi nyɛ ma, gariya. paai solo ti ma laɣiri maa ka n chaŋ. Yɛtɔɣ shɛli din kana ti chani maa, yimdi yɛla ka ti ma laɣiri kaman chaŋ. Tim suɣilo, n yɛn Ɛhɛn, sɔŋ tarata maa laa, nyini diri ma fiila shɛm, n ku tooi chaŋ ti yɛl o lala. A yɛla o, dirɛba n-nyɛ ma, n ku tooi chaŋ ti yɛl o lala. So laɣiri maa ni na kani maa, wula ka ti yɛn niŋ? Naa na paai suɣilo. Wula ka yɛn pahi suɣilo? N to bɛ pɔŋ maa liɣiri mi kani A zaŋ zaŋ tima di chɛ ka fɔŋ ŋɔ ni nyam mina bee ya ŋɔ nima ka bɛ nyam mina. Naa bi tam bi bɔri ni so n damdi ya ŋɔ. To afa jim suɣulo jim suɣulo ti zaa nyɛla zaɣ yindi ni yɛn niŋ shɛm chɛ ka n chaŋ ti liri a je gɔɣili domin miliɔn pihinu ka n yɛn deei bɛ sani man naan yo a ka guugi laɣim ŋɔ na m-ba. Nyin wali ni puhi ma shɛm wula? Ka puhi ma gari lala. Wula? M mini faa. Ma ka zuŋɔ ka a kɔri n kɔli. Bɛ gabi ma mi ka n ti nya ni lɛbi A ku ʒiri pahila suɣili ŋun dali deei li. Niŋmi suɣilo. Bɔndali ka a yɛn yo laɣiri maa? Laabita dabisili ŋuna n-ku tooi ti dabisili domin din na be shɛm yɛn chaŋ ti niŋ o buɣim ihin ka naɣ bihi m-be bɛ sani. Hal ti zaa laɣim bemi. M ba Naawuni zuɣu, n zɔr a vi pam. M bi bɔri ni laɣiri maa di paai bakɔi dibaayi. Naawuni ni o nam zuɣu ni ti ni ʒi wuntaŋ shɛli zuɣu n naai zuɣu ka di paai bakɔi dibaayi, di ti lan chɛ ka m bɔhi lala laɣiri maa yɛtɔɣa. A ku lan bɔhi li yɛtɔɣa. Ni yɛli a yɛtɔɣ shɛli, a wumya? Nyin ti chɛ ka n diri a fiila shɛli ni diri a ŋɔ maa. Ɛhɛn, m mi gba zaa gba ni mi, di tu ni n kana ti chɛ ka a baŋ ni n ni miya pam. Tori pa taali. Ɛhɛn, ni yɛli a ni ku zaŋ yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a ŋɔ maa. Yɛlimaŋli lan bi yɛri pam. Yɛlimaŋli lan bi yɛri pam. To amaa je gɔɣili. Zuŋɔ n baŋ ni buɣisi ŋun nyɛ ma, a chɛ ka zuŋɔ ka ti yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ, o di naan tooi yɛl li nini ni. Yi ŋɔ zaa vuri, yi ŋɔ zaa vuri. Nyama di kuri a suli, di kuri a suli. Tirata lan kana, tirata lan kana ka a chɛ ka o gabi ma ŋɔ, ka a lan ʒe na bɔri a. To a bɛ nya a liɣiri maa zuɣu, a bɛ nya li daɣini. To di naa maa bi faam maa, amaa man ŋuna so ka yi ŋɔ din ni tooi fa ma. So ka ni tooi fa ma. Nyama Fushata, di chɛ ka n zaŋ nuzaa ŋɔ nya. Di chɛ ka n zaŋ nuzaa ŋɔ nya. Di chɛ ka m bɔri ma buɣim ŋɔ ka ka a lan. A je gɔɣili. N ku mali sunyuli maa, m mali sunyuli maa hali ka di ŋmanila anabi yili. Ashe ta yaɣa o kana ti mali sa noli a kpahi binshɛɣu kam zaŋ zaŋ ti o. Din daa shɛba bɛn daa kpɛri yuŋ, bɛ daa yɛlila yɛtɔɣa hali ka n suhu paligi hali ka n yɛn yɛ bambɔŋɔ ŋuna anabi yaansi. Ashee daba, Shiitaani bihi, to chɛ ka m paai nimaani. So ni doli ma. A je gɔɣi ni a je gɔɣi nyɛ tuma yo to o ku nyɛ dunia maa ni be shɛm ka ti yi yɛro maa dama Dagbamba yɛli ni nobili ŋun pili piɛɣu ŋɔ bi mi ni dunia galisiya ŋun ku tɛhi ni dunia zaa bala Gafara gafara Bɛ nya gɔrim, a je gɔɣili baa. O duu ŋɔ kpahi ka ti nyɛ ŋɔ beni. Ti muni. Yo baani. A'a yo duu ŋɔ yaa kpahi ka ti nyɛ ŋɔ beni. Ti ni muni o bɛ yili o maa ti ni muni o sokam kpalim bela o zuɣu. A bi nya din kpari bunkɔbigu a ni chaŋ a bi nya duu maa ni kpari. Bɛ nya gɔrim ka o taali e taali e niriba ayi ŋɔ mi e taali amaa e nya ni kpɛna yili ŋɔ maa e ni pun yɔri a je gɔɣili samli a je gɔɣili n-gabi ma n zo o banima n-nyɛ ninvuɣ yoya ka duɣi o ninvuɣ yoli o manima n-gabi nyili ka duɣi o ka o gabira. To amaa m bɔri ni n yɛli ya, man ŋun ʒiya ŋɔ, man ŋuna a daadam kani n ni tooi gabi ma. So mi ku tooi tahi n kpali tiŋa, di zuɣu ni kana yili ŋɔ maa, liɣiri maa shee n-deei li. Ŋun liɣiri? N yɛlimi, wula ka yɛn niŋ? A nyama zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa. Wula ka nyɛ ma yɛn kalinli ŋɔ n ku yɛn kpɛna yiŋa nti gabi ma ni susu ka n sabili n sabili n sabili n sabili chira ka chiri yindi chiri gbaliŋ ka bia ŋɔ vaai liɣiri maa zuɣu. A ni daa sabi a daa yɛli ma yaa n daa yɛn sabi. A ku tooi bɔhi ma lala. A ku tooi bɔhi ma lala. Ka a ni daa yɛn sabi a daa yɛl o ma. Bɔhimi. Ŋun ka a yɛri la? Nyin ka n yɛli ma. A yuri ma mini liɣiri. A yuri ma mini liɣiri. Ka pa lala nyɛ ma yili ŋɔ n ku yɛn dabili mi bahi ka mani. Oi, a naan gbahi kuri taali. Ee, n kanna. A di ku yɛn gbibila di bee? Bɛ ni gbaari so, bɛ ni gbaari ninvuɣ so ʒilan ŋɔ. Nyama. Di nyɛla ti ni kaari a zaŋ ʒi maa na ti. Nyama. Nyɛ yɛlimiya. Nyama. Nyama. Nyama a ti kɔri. A ti kɔri ŋɔ ka tiri. A ti kɔri ŋɔ pa. N ti a kɔri na a bini ŋɔ dahi yɔ. A ti kɔri ŋɔ pa. Wai, o dimba, o dimba, a ti kɔri dimba. Dimbo. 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 Chaŋ fopro. Chaŋ fopro. Fumo. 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 So ŋun kana ni a je gɔɣili diri o foomi. Ti bi zaɣisi ti maŋ zuɣu bɛn zaŋ ti boli yoli ya ŋɔ. Shee ti kul zaɣisila ti maŋ zuɣu ka ti ni niŋ shɛm ŋɔ n-kul lan kpina ka ti. A je gɔɣili ni kpɔr o duu ka yi yi kul zo ʒiri di bi gari chira ata. Ka so ŋun mi o ni be shɛli. Bɛn doya ŋɔ. Wula? Yɛn bɔla Ka pinga. polo yɛn di o naanzuu ka deei woligu zaŋ puhi deei. Yɛn ŋɔ yaa. Baanzɔɣu yɛn di o naanzuu ka woligi zaŋ puhi pololi. A je gɔɣili a susu. Nyam shɛjɛnima ŋun ka yɛn fa o ka bi fari so nyɛma o Naawuni ka fara ma ma ŋɔ n lee fama ka di nyɛla n gbihirimi bee n gbihirimi o ka bi fari so nyɛm o ba chaŋ ti liri ba n chaŋ a je kuɣili maa sani n tiri o n deegi n bini n deegi n baŋli zaa ha o man ŋɔ ka n daadam kpee ku fa maa Ka n dini ka maa na ba? be o nyɛvili ni Ya n dini maa ba? A gba chaŋ ti deei ma n deela n dini a A bi deei mali ma na? N lee deei mali a ni la bi deeri lala. Wula ka a be shɛm A gba maa? chanimi ti niŋ gurigi a maŋa a ni deegi a dini a Ma yɛn deemi ka o yɛn niriba niŋ la a gba chaŋ ti deei. To wumya ni ŋɔ ni chaŋ ti di ka n Chama deei mali ku shɛm. di n faliŋ a chaŋ yi ku niŋ ba ninkuunsi ka pali a ku deei ku niŋ ba. O kuli ti yuri paɣa bee so yi buhi o ku baŋ ni. O niŋdila fiila m-bɔrila a je gɔɣili. A ʒi a je gɔɣili duu kpahimi a je ŋuna o duu ŋɔ. N ku kpahi wula ka yɛn kpahi ni ku nyɛ ya maa bukaata mali m maa. A je gɔɣili n-yɔhim ma n-sabisabi n-deegi n dan laɣiri n-zaŋ zo. Ka a yɛri ti? Ɛɛ ka n yɛli ya yi boli ti ma. Ɛɛ ya yi boli ti ma. A ni daa sabili a daa yɛli o ma? N daa bi yɛli so. Dɔɣa ka bi na ti yɛli yɛlli ka ŋmali di nyaɣisim ni so ka n daa sabi ka mi ti bi nyaɣisa ka n ka yɛli bɔni tima. Tɔ in daa kuli tɔɣisi ka di nyaɣisi shɛm ka di ti kuli bi lahi nyaɣisi shɛm to kpaŋ maa maŋa ka a bɔhi ti bɔɣili shɛm. Ai bɔhi mi mani n-nyɛ ya, bɔhi mani n-nyɛ ya. Kom mi n-nyɛ ma, a daa bɔhi nira a kana. Bɔni tima yee. Ni niŋ sɔrɔ ka n bɔhi ka n na bi paɣila bala. Ŋuna. Ŋuni bala yoo. Ŋuni m-bala. Nyini, yuli mana ka n yɛla. Baŋmi ni sampa ŋmɛrila zuɣu di bi tari duu. Di bi nyɛ ma. A niŋ ni chaɣ m paɣa ŋɔ bua zaa. Oi, n vo ŋɔli. Nyini. N vo ŋɔli. Nyini. Yaa yɔhindi mi. N waya. A je gɔɣili noli a kana ti tɔɣisi ka di nyaɣisi ma. Ka a samsa maa laɣim ti o hali ka di ti bi lan nyaɣisi ma, dama a daa niri daa ŋmanila di nyaɣisimi ka ti bi lan nyaɣisi a. Ka lo yim yili ŋɔ. N ku yi naɣima n-deei la n laɣiri. N ku yi ka niŋ bo, to lom ma. Bɔmi n lɔɣi ŋun ba n lɔɣi, wuya ka n lɔɣi. Zaŋ ma n-ti kɔhi sala a liɣiri Ai, man zaani. bɔrila n laɣiri ye, n bɔrila n laɣiri. Man Zaŋ ma nyaɣisi ma n bɔra. chɛ a tajima. N kanna. Nyɛ yɛltɔɣa wula, a bɛ ti lan yaa. A bɔrila a laɣiri. Ɛɛ, laɣiri ka n bɔra. Laɣiri maa ka a bɔra. Ɛɛ. To paŋ sɔrɔ ka n ka n bɔra. Sheena. Sheena. Kamna. A je gɔɣili maa m-bɔŋɔ, a yi bo n-yɛn deei liɣiri maa, n famiya. N waya, maa bi saɣim fali, man yɛli ni o yim n yili ŋɔ, o bee o mini a je gɔɣili yɛltɔɣa m-bala, man nuu ka di ni, a ni kuli, nyin kuli ma. Ka a bia yaa Ka yɛlimi yaa jim yili ŋɔ, lala yɛltɔɣa ka yɛla, yaa jima n-je yɛltɔɣa, shee ata n-je piri, tɔ a mi kpari a liɣiri, liɣiri maa kani, a yɛn nya liɣiri maa suŋ, a kuli nya li biɛɣuni, lom ma ni gɔhi, tɔ.